Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naggapu iti pagayamtayo a nagpailinged iti nagan a Willie manipud iti probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, nagkamaliak iti desision iti biag, ket daytoy ita ti pagbabbabawiak." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayamtayo a ni Willie ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Ania ti madamdamagko nga ilaklakom kano ti tawidmo a daga, Willie? Wen, Manong Alan. Ammom met a saan a kayat dagiti dadakkelta nga ilako ti tawidta a daga. Isu ngarud a saanko nga inlako idi sibibiagda pay. Ngem ita ta awandan, ilakokon. Ammoda pay ngarud nga inlakok. Ngem makonsensiaka koma met, Willie. Napateg kada nanang ken tatang ti dagada. Saan a masayang ti daga, Manong. Ilakok ket pagpuonak nga agnegosio. Kasano no malugika? Di awanen ti pakakitkitaam iti tawidmo. Pagkunaam, ipalubosko ngarud met a malugiak. Pangngaasim, Willie. Saanmo koma nga ilako ti daga. No adda la kuartak, siakon ti manggatang. Kasano? Ket awan met ngarud kuartam, Manong. Ania ngata no umutangka laengen iti pagpuonam iti kunkunam a negosion tapno saanmon nga ilako ti tawidmo? Dakkel a gatad ti kasapulak, Manong. Panagkunam kadi, ket adda mayat nga agpautang kaniak nga awan collateralna. Kayatmo a sawen, ilakom amin ti tawidmo? Wen a, Manong. Ti laeng nagtakderan ti balayko ti mabati. No malakok ti dagak, idiaykamin siudad nga agnaed ken ni baketko. Agnegosiokami. Adda am-ammok a mangipapaabang iti puestona. Mayat ti lokasion idiay, Manong. Kasano ngay ti pagnaedanyo idiay? Idiaykami met laengen nga agnaed, Manong. Adda kuarto a nakalasin. Mabalin daydiayen a pagyananmi. Ala, makaammoka ngarud no dayta ti desisionmo. Ngem no mabalbalin, saanak nga umannugot iti dayta a desisionmo. Baket, addan buyer iti daga. No kasta, marugianta ngaruden ti nabayagen a kayatta a negosio, lakay. La ketdi a, napigsa ti inuman a negosiota. Isu a patiek a darasta a mabawi ti gastosenta para iti daydiay a negosio. Magagaranakon, lakay. Maymayat met nga adayo ti agnaed idiay siudad, ngem ti aggammulo iti daga ditoy probinsia. Uray siak met a. Kaykayatko ti agnegosio, ngem ti agtalon. Ngem, kumontra met ni Manong Alan. Ania koma ti maaramidanna ngay, ket tawidmo met ti ilakom? Awan bibiangnan a. Talaga a. Tawidko ngaruden daydiay a daga. Di kukuakon. Aramidekon ti kayatko nga aramiden. No kasta, Tatang, matuloy met laengen ti kunayo a panagnaedtayo idiay siudad? Wen, anak. Ket asikasuen metten ni nanangmo ti panagtransfermo inton sumaruno a serrek. Yes! Agadalakton idiay siudad! Saanka ngata a marigatan nga agadias? Saan, Tatang. Kaykayatko a ti agtransfer, ta adu ti maam-ammok a gagayyem. Ala ngarud, agsaganakan. Ta nabayadanen ti dagatayo. Umalistayon idiay siudad iti kabiitan a panawen. Manang Diana, ayan ni Manong Alan? Adda idiay talon, apay aya? Kaykayatna lattan ti agtaltalon. Awan arapaapna a rumang-ay met ti biagna. Saankami met nga agrigrigat. Apay koma nga agarapaapkami pay laeng a rumang-ay, ket mapnekkami metten iti adda kadakami. Agpadpadakayo met gayam ken ni Manong Alan iti kapanunotan. Apay ngamin a nakaumayka aya? Ania ti ibagam iti kabsatmo? Ita ngaminen ti ipapanawmi, Manang. Agpasiudadkamin. Ket kayatko koma ti agpakada ken ni Manong Alan. Ken ibilinko metten a ti balay, ta pakikitkitana. Ala, ibagakto lattan inton sumangpet. Diak met ngamin ammo no anianto nga oras a sumangpet. Talaga a napigsa ti negosiota, baket. Adu ti umay aginom ditoy barta. Wen ngarud, lakay. Kunakto met a saanta nga agbabawi iti agbalin a negosiota. Darasta la ketdi a makaurnong no kastoy a kanayon. Maysa laeng nga aldawta a naglukat, adun ti koleksionko. Agawaam ti agurnong, baket. Ta adda kayatko a gatangen apaman a makaurnongta. Ania ngay ti gatangem, lakay? Kayatko a gumatang iti lugan. Ha? Ni, mayat nga agpayso no maaddaantayo iti lugan. Addanton service-tayo. Usarenta nga agawid idiay probinsia. Ay, ket wen a. Sigurado nga umapal la ketdi ni Manong Alan no maammoanna nga addanton luganko. Kumusta met ti panageskuelam, anak? Adda met laengen baro a gagayyemmo? Adun a, Tatang. Ania ngay ti maymayat? Ditoy siudad wenno idiay probinsia? Kaykayatko ditoy, Tatang. Nasayaat met ngarud, ta nalakaka a naka-adjust, anakko. Wen met a, ta nalaingak met, Tatang. Isu a saanak a marigatan. Ala ngarud, anak. Lalaingem diay pagadalanyo. Iti kasta, addanto honormo a kas idi agad-adalka idiay probinsia. Wen, Tatang, dayta talaga ti aramidek, gapu ta kayatko nga adda honorko. Ay, wen gayam, ikkandak iti kuarta inton bigat a, Tatang. Naibusmon ti kuartam? Wen a, Tatang. Sabali ditoy siudad. Kababain no ipakitak kadagiti gagayyemko a babaknang nga agtiptipidak. Hello, Manong Alan. Imbag man ta nakaawagka, adingko. Kumustakayo met ditan? Nasayaatkami met, Manong. Napigsa ti negosiomi. Ay, ket nasayaat a no kasta. Kumusta ngay met dita, Manong? Kumusta ti balayko? Awan pagdanagam iti balaymo, ta siak ti makaammo. Agyamanak ngarud a, Manong. Awan kadi ti planoyo nga umay pumasiar ditoy? Ay, adda, Manong. Dandanin. Dandanin ti panagpasiarmi dita. Nasayaat met ngarud no kasta, adingko. Sige, urayek ti panagbakasionyo. Ala ngaruden, Manong. Ibabakon ti cellphone, ta agrubbuatkami manen a mapan iti negosiomi. Kitaem no bagayko met laeng ti buokko, lakay. Nagpakulotka? Bagayko kadi met laeng? Ket no kaano laeng nga impaunnatmo ti buokmo, ita, kulot manen? Sika ketdi met, dikan kumontra. Siempre, deserve ko met ti agpapintas, ta dakkel ti kita ti barta. Sabagay met ketdi a. Ngem kitaem a, ta dika unay agbarbarayuboy. Saanka a madanagan, masukatanto met laeng dagiti gasgastosek. Ay, wen gayam. Inton Domingo, agawidtayon idiay probinsia. Nasayaat met tapno makita ti kabsatmo ti baro a luganmo, ken makita dagiti kabarangayantayo nga immasenson ti biagtayo. Sika kadin dayta, Willie? Ay na, nagpintas metten ti baro a luganyo. Gapu ta ammok nga inusar ti panunotko, Sally. Suerteyo siguro ti agnegosio. Saan a kas ken ni Manong Alan. Mabuteng a mangilako iti dagana. Kaykayatna lattan ti aggammulo iti daga. Agsasabalitayo met ngamin iti kayat iti biag, Willie. Sabagay a, ni Manong Alan, kaykayatna ti agrigrigat nga agtaltalon. Idinto ta siak, kaykayatko ti makigasanggasat nga agnegosio. Suerteyo ketdi a, ta napintas ti kita ti negosioyo. Isu nga ita, mayaten ti kasasaadmi iti biag, Sally. Manong Alan, adtoy ti pasarabok kadakayo. Ay, agyamanak, adingko. Asensadokan sa ketdi a talagan a. Talaga, Manong. Gapu ta napigsa ti negosiok. Adda pay luganmon? No tuladennak koma, Manong, amangan no maymayat pay ti biagmo ita. Diak kayat ti makigasanggasat, adingko. Mapnekakon iti kasasaadko ita. Ala, a. Adda kenka dayta, Manong, no ania ti kayatmo. Agsublitayon idiay siudad, Tatang. Diak kayaten ditoy. Nakapudpudot. Uray siak. Maikawaak metten iti sobra a kinapudot. Agsakit pay ketdin ti ulok. Ala ngarud, ta inton bigat, agsublitayo manen idiay siudad. Ay, uray siak, maikawaak metten nga agnaed ditoy. Sika, Joy, saanmo kadi a sinarungkaran dagiti sigud a gagayyemmo? Saan, Tatang. Ken adu metten ti baro a gagayyemko. Isu a saanko idan a kasapulan. Ne, gimmatangka manen iti baro a bag ken sapatosmo. Ania aya ti problema? Masukatanto met laeng dagiti igatgatangko kadagitoy. Ay. Agpadakayon iti anakta a ti la aggasgastos ti ammona. Ket aggastoska met a no kayatmo. Ania ti gunggonam nga adu ti kuartana ngay no saanka nga aggastos? Ammom met a kumapkapsuten ti sapul ti negosiota. Ita laeng dayta. Pumigsanto manen. Tatang, ikkannak man iti kuarta. Ket no kait-itedko laeng kenka idi naminsan nga aldaw. Naibus ngaruden, Tatang. Anak, ibagak man laengen kenka ti agpayso. Kimmapsuten ti sapul ti bartayo. Apay koma a kimmapsut a kunayo, Tatang? Adu ngaminen ti agpatpatakder iti barna. Adun ti kalaban iti negosio. Ket kasanotayo ngaruden? Dayta ngarud ti parikutko, anak. Dandani awan pagabangtayon. Ay, talaga a lugitayon. Saanen a maparuar ti bar ti abang. Adda pay stocks nga arak a saan a nabayadan. Ania ngaruden ti aramidentayo? Ay, panagkunak, ilakotayon ti lugan, ta isu pay a mausar. Bareng makabangontayonto met laeng iti negosio. Ala, a, adda kenka nga agdesision. Kasanotayo laengen no saan a makabangon ti bartayo? Ay na, diak kayat ti agsubli iti kinarigat. Kasano? Nakagasgastadorakanto met ngamin. Ay, apagbiit a naibus ti naglakuantayo iti lugan. Awanen ammok a pangalaan iti kuarta. Isu a panagkunak, i-give up tayo pay laeng ti puestotayo. Ania? Karkaro a mailumlomtayo iti utang no umutangak manen iti usarentayo. Isu a nasaysayaat nga agawidtayon idiay probinsia. Ania ngay ti aramidentayo idiay? Ket nailakom metten ti dagam. Awanen pagbayadtayo iti abang no agtalinaedtayo pay laeng ditoy siudad. Imbag ketdi a, ta diak pay nailako ti balaytayo idiay probinsia. Addakayo met gayam, Willie. Ayan ngay ti napintas a luganyo? Nakababain man, Sally. Ngem, awanen ti luganmi. Nailakomin. Ken nalugi ti negosiomi. Ania? Di awanen ti pakakitkitaanyo idiay tawidyo? Dayta ita ngarud ti parikut, Sally. Agnaedkayo kadi manen ditoy? Kapilitan a. Di awanen ti talunem? Anusak ti agsapul iti pagtrabahoak. Wenno pakitangdanak. Ay, sayang met tay nalakoyo a dagayo. Kasano ngaruden ti biagyo, adingko? Manong, ikarigatak ti agsapul iti panggedak. Masayanganak iti daga a nailakom. Awanen maaramidak, Manong. Nailakon. Ibagam laeng no agkasapulanka iti tulong. Pautangannak koma iti usarenmi pay laeng iti makabulan, Manong. Bayadak met laeng, apaman a makabirokak iti trabahok. Ikkanka, ngem saan nga utang. Tulongkon kadakayo. Usarenyo, kabayatan nga agbirbirokka iti trabaho. Ay, agyamanak, Manong. Talaga a nasingpetka a kabsat. Asino koma ti agtinnulong no saan a data nga agkabsat? Ania ngamin ti nar-aramidyo? Ta apay a nalugi ti negosioyo? Saankami a nagur-urnong, Manong. Barayuboy met ngamin ti anakko ken ti asawak. Dayta ti kamali, adingko. Aglalo ket naglakuanyo iti daga diay pinagpuonanyo. Dayta ngarud ti diak napanunot, Manong. Isu nga ita, dakkel ti panagbabawik. Iti agdama, konstruksion ti ayan ti trabahok, Mister Lonely. Narigat, ngem anusak. Iti kasta, maituloy ni Joy ti panagadalna. Kastan ket agyamanak, toy pagayammo, Willie. Agyamanak, pagayam Willie, iti daytoy a pakasaritaam, ket ti makunak, amin a negosio, saan nga agnanayon a naganar. Isu a kabayatan a napigsa pay ti negosio, agurnongka, aglalo ket naglakuam iti daga ti nagpuonam. Tay kunada ngaruden, awan umuna a babawi. Ket awan sabali nga aramidem no di ti aggaget tapno maipaaymo ti kasapulan ti pamiliam. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Willie manipud iti probinsia ti La Union. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica. Iti direksion, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Naimbag. Oh, Elmer, Clyde, kasano ngay? Matuloytayo kadi inton bigat? Wen a, Sabado met inton bigat, awan aramidentayo. Mano ngay ngarud ti contribution-tayo para iti inumentayo? Unay met a contribution nga ibagbaga. Ha? Basta la ketdi adda umanay nga igatangtayo iti arak, mabalinen. O, sige. Padasek man ti agdrama ken ni nanangko inton bigat. Sige. Urayenkayo di balay, a. Oh, papanam manen, Elmer? Nakasukatka. Ket Sabado met ita. Mapanak laeng idiay ayan dagiti barkadak, Nanang. Mapankayo manen aginaw? Ni Nanang met. Apay, gapu ta mapanak idiay, inum manen? Ay na, ammok lattan. Ammokon dagita nga style-mo. Saankami nga uminum, Nanang. Adda laeng aramidenmi a project-mi. Nasayaat ngarud no pudno dayta nga ibagbagam. Isu nga ikkandak iti kuartak a. Uray 200 laeng. Ah, ket no inikkankan iti kuartam idi kalman, ita, dumawatka manen. Alla ni Nanang. Mano laeng met diay intedyo idi kalman? Ala, mabiit laeng ngarud. Adtoy ti kuartam. Padasem ti agawid a nakainum ta makitam. Wen, Nanang, aniakayo kadi? Ala, inka ngaruden tapno masapaka nga agawid. Imbes a tulongannak nga aglaba ita, dayta met agbulakbol ti aramidem. Innak man laeng, eh. Oh, ania pay la ti ar-aramidentayo ngay? Siatan a. Madamdama pay, nasapa unay. Wen ngarud, nasapa pay met. Agapuraka man a kunakon, Clyde. Adda ngarud papanak inton malem, isu a kayatkon ti uminum. Sadino aya ti papanam? Adda date-mi ken ni Alma, a. Masansan metten ti date-yo. Amangan no agbalinka met nga ama ditan. Laglagipem, 20 pay laeng ti tawentayo. Ania ketdin, eh. Nalaing daytoy gayyemyo. Nalaing nga sasawem dita. Umapalka laeng, ta awan ngamin girlfriend-mo. Sasawem met dita. Adtoy ti arak nga inumentayo. Nagadu met daytan. Wen a. Ammoyo metten no siak ti uminum. Diak kayat ti mabitbitin. Ngem pangaasiyo a, dika agipulpulong ken ni nanangko nga agin-inumak. Saan a parikut dayta. Ania a gapu a mapanmi ipulong ngay? Wen nga agpayso. Di pay ket maungtankami met. Ala, rugiantayo ngaruden. Nabardektayon. Sapay adda papanak. Saanka a mapan? Inton bigat laengen. Saan a mabalin a diak mapan, a. Ungtannak ni Alma. Unayen dayta a kaayan-ayatmo. Ibagam ngamin a nabartekka, a. Ammom met, a. Saan a maawatan ni Alma no rasonak a rason. Basta, dika mapmapan. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Sa pay, motorsiklo ti serbismo. Ungtannak ngarud ni Alma no kastoy. Almaka nga Alma. Didaka met la ay-ayaten daydiay. Nga saan? Ngem no in love daydiay kaniak? Kunkunana laeng. Padasenyo ngamin met ti agbirok iti nobiayo. Awanto met nobiayo, a. Sakit laeng ti ulo dayta nobia, pare. Amangan no kunkunam laeng dayta, Elmer. Apay ngamin a diyo armen ni Veronica? Inka armen, ay. Agtalnaka man, Clyde. Anusak laengen ti agbaak no isu pay laeng ti armek. Ania? Naglaad. Ay, ay. Dina ammo nga urnosen ti bagina. Adda met itsurana. Dimo la makita ngamin kay. Ay, saan man a dayta ti bagbagam ditoy? Ammom, Elmer, kursonadanaka man daydiay. Ha? Kanayonto pay a matiliwak a nakakita kenka. Nangruna no addatayo iti eskuelaan. Ni Sammy, a. Saan a siak. Ni Sammy ti mangarem iti daydiay a babai. Ahaw! Kunkunam la dayta. Agbaliwto met la ti riknam kenkuana. Ne, Elmer gayyem, dakayo met gayam ken ni Veronica ti agpartner idiay group project tayo. Ket, man-ano ngay no agpartnerkami? Awan met dakesna. Gundawaymo daytan, Elmer. Ay, sus. Agtalnakayo man. Saanko a kursonada daydiay, kunak met. Kunkunam laeng dayta. Naglaad. Uy! Kayatko laengen ti agbabaak, ngem ti agdaton kenkuana. Oo. Madlaw nga crush daka. Wen, agpayso, umis-isem no kitkitaennaka. Basta, diak kayat daydiay a babai. Isu a sardengandak man. Ta amangan no malipatak a gagayyemkayo, madanogkayo. Ay, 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 ay. Unaykan, maangawka met a pare. Wen, agpayso, nakaserseryosoka. Wenno, kursonadam met. Mabainka la a mangibaga. Maysa! Oh, adtoy gayam ti contributionko iti project nga inaramidmo. Ay, saanen. Saanmo a bayadan. Ngem dika met tinulongan. Amangan no dimo isurat ti naganko. Danagmon aya, insuratkon. Ken insubmitko payen. Kasta kadi? Thank you, ah. You're welcome. Ay, isu gayam nga kunam nga umunaka. Ta gayam, umaymo kitaen ni Veron. Ah, ania't sasawemon, Sammy? Itedko koma laeng ti contributionko para iti project nga inaramidna. Oh, itedmo pay laeng. Saanen. Armem lattan. Ania? Veron, pasensiakan, ha. Awan ngamin babain dagitoy barkadak ket. Okay laeng. Ammok met. Umunakamin, a. Elmer, umunakamin. O sige, umunakayon. Umunakamin. Elmer, ag-goodbye ka met ken Veron, a. Ha? Ti la ibagbagayo. Maasarak a talagan kadakayo a dua, a. Oho, maasarka wenno ragsakmo dayta? Madanogkan, nay. Danogannakami gapu iti ragsakmo. Ay na, umunaak man laengen. Ne, apay a kasta ti langam, anakko? Dinak kadin ikaskaso, nanang. Awan daytoy. Apay, adda kadi manen diyo nagkikinnaawatan nga aggagayyem? Awan. Maasarak laeng kadakuada. Kanayonda nga ikantiaw kaniak ni Veronica a kaklasemi. Ni Veronica? Diay anak ni Kumare Saleng? Ket no nagpintas daydiay? Napintas aya met daydiay? Kasla gurang. Kunam siguro a nasayaat ti aguyaw. Ay na, anakko, dika aguy-uyaw, ta dakes dayta. Tallo nga aldawen a saan a simrek ni Veronica. Wen ngarud, apay ngata? Ket, ania koma no saan a simrek? Saan nga isu ti pagparikuatantayo? Apay kadi a kasta ti ibagbagam kenkuana? Kasano met ngamin ket kanayon a daydiay a babai ti pagsaritaanyo? Kayatko ngarud ni Veron a para kenka. Ania? Dika gung-et, a. Ammok met laeng no ania talaga ti adda iti panunotmo. Oy, Clyde, a. Mapikonakon kenka. Ha? Sardengannak kunak ket. Pare Elmer, apay ngay nga kasta ti langam ita? Diak ammo. Ngem masadutak a sumrek ita. Amangan no sapsapulen met ni Vero. Ania? Ket no nag-transfer, ay. Ania? Hello? Oy, sika met, Karis. Mabalin kadi ti agdamag? Ania dayta? Adda kadi cellphone number ni Veron kenka? Adda, a. Gayyemko ngarud. Ay, kasta kadi. Ngamin, mailiw ni Elmer kenkuana. Ha? Isu a masadsaduten a sumrek, ta dina makita ti rupa ni Veron. Oy, Karis, dimo patpatien ti ibagbaga dayta a tao. Saan a pudno dayta. Diay number na ngay? Dayta. Dayta ti cellphone number ti gayyemko. Hey, i-save mon, Clyde. Kitaem, malpas ti dua nga aldaw, dawatento met laeng ni Elmer. Ania? Ay, ikaw na. Hala, i-save kon. Oy, Clyde. Apay nga innalam ti number ni Veronica, ha? Ket, agungetka manen? Saan. Iti ania a gapu ngay? Innalak ti number na para kenka. Ammok met laeng nga alaemto. Iti ania a gapu? Oh, Elmer, anakko, papanam manen? Mapanak laeng idiay balay da Clyde, nanang. Aginumkayo manen? Saan. Adda laeng alaek kenkuana. Mabiitak laeng. Ala ngarud, inkan. Ta ne, adu pay ti aramiden ditoy balay. Ita met ngay mayka, gayyem? Kua. Awan ni nanang idiay balay. Saan a simmangpet. Bulodek man ti cellphone mo. Agpasaak laeng iti kanta. Ne, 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 itoy. Agpasaka lattan. Ta madama ti panaglabak iti uniform ko. Agyamanak, ha? O sige, ituloymon ti aglaba. Inton madamdamaak pay nga agawid. Sige. Usarem ti cellphone ko. Clyde, apay ngay? Adda met password ti contacts mo. Kunak man no kanta ti ipasam. Apay a damagem ti password ti contacts ko? Adda laeng kitaek. Nagimutkan aya? Ammokon ti alaem. Ti number ni Veronica, ania? Ket, ania koma no alaek? Iparitmo? Dayta ket ti kunkunak kenka. Ta agindidika. Kunam a kanta ti ipasam. Gayam, alaem ti number ni Veron. Sumanaoka pay laeng, oh. Daytoy ti cellphone mo. Lukatamon. Dayta. Ala, alaemon ti number ni Veronica. Oh, rabiin. Ngem diak pay la makaturog. Ania ngatan ti mapaspasamak kaniak aya? Sa pay masapa ti klasek inton bigat. Padasek man nga awagan ni Veronica. Veronica. Adayta. Agriringen iti bangir a linia. Ne. Apay ngay? Dina met sungbatan. Nakaturog ngatan? Ay, i-dial ko manen. Hello? Hello, Veronica. Saanak a makaturog gapu ta pampanunotenka. Manipud nag-transfer ka iti pagadalan, kanayon a nasapulenka. Ha? Ne, nagkamalikan sa iti inawagan. Saan, Veronica. Sika talaga ti kanayonko a sapulen manipud pimmanawka. Kasano a maibagam ti kasta? Ket nakuna kaniak idi ni Sammy a gayyemmo nga imbagam kano a nalaadak. Ken nakunam pay a diak ammo nga unusen ti bagik. Ha? Kunkunak laeng daydiay. Ngem kinapudnona, nabayagen nga adda panaggustok kenka. Isu a kasta unay ti lidayko idi kellaat a nag-transfer ka. Ay, panagkunak, agtagtagainepkansa. Saan. Tapno mamatika, awagankanto manen inton bigat. Ket ulitek amin nga imbagak ita. Sige, maturogkan. Ta maturogak metten. Sige. Good night, Veronica. Bye. Pare Elmer, kasta unay met ti ragsakmo ita a. Apay, sinungbatannaka kadin ti ar-armem? Ay, wen a. Daytoy a kinatarakik, imposible a mabastedak. Dikan sa man nagtumar ti agasmo, gayyem. Ha? Adda ngarud girlfriend kon. Oh. Apay ti kunayo? Dakayo laeng ti adda kaayan-ayatna? Mamatiak a, no yam-ammom kadakami. Inawagakon. Umay kano ita. Yam-ammok man kadakayo. Amangan no maklaatkayo. Adayo a napimpintas ngem dagiti kaayan-ayatyo. Mamatika, patiem? Oy, aguraykayo. Adda lugan a nagsardeng iti batogyo, a, Elmer. Amangan no isu daytan diay ur-urayek. Asino aya? Oh, daydiay man, oh. Naka-shades. Hello! Ha? Veron? Kunakon ket. Hello, Veron. Impaypaysom ti immay, a. Wen, a. Kasano? Ket pinilitnak met ngamin. Umayka, agtugawka. Thank you. O, ania, gagayyemko? Ha? O, apay a dika agsao? Isun ti ibagbagak a kaayan-ayatko. Ha? Oh, kumustakayon? Nasayaat met. Nasayaat met. Ket gapu ta kaayan-ayatko ni Veronica, i-treat kayo man. Mapantayo diay ili. Mangantayo iti restaurant. Diak ni amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Oh, Eunice, sadino manen ti papanam? Nakapalleska met? Adda la papananmi ken ni Berly a gayyemko. Mabiitkami laeng. Eunice, adu ti murengtayo a lalabaam. Sabado ita. Sika koma met ti mangaramid kadagitoy. Aniaka metten? Mabiitak laeng, kunak met. Sige, ngem mabiitka laeng a. Agawidka a dagus, ta saanmo pay a linabaan ti uniformmi ken ni Rian. Wen kadi, siakton ti makaammo nga aglaba inton madamdama. Nay, malemen ngem awan pay ti asawam, anakko. Wen ngarud, nanang. Diak ammo no sadino manen ti napananna. Ay, dina pay maasikaso ti anakyo. Kanayon a rummuar. Wen ngarud, siak payen ti naglaba iti murengmi. Bagbagaam man met ti asawam, anakko. Ultimo pangananna, siak ti manginnaw. Pasensiakayon, nanang. Saan a bale, kasaritak ti asawak. Narabiianka manen. Apay aya? Awan met ti maaramid ditoy balay. Isu a napanak laeng iti ayan ti gayyemko. Napanka idiay ayan ti gayyemmo, wenno? Asino diay nangitulod kenka nga adda kotsena, ha? Kua. Ni Pare Roman daydiay. Nalabsannak ngamin itay. Awan ngamin ti pagluganak. Isu a daydiay, nakiluganak kenkuana. Sige. Manganka metten. Immunakamin a nangan, ta didaka met maurayen. Nangankami itay idiay ili. Kayatkon ti aginana. Pare, husto pay laeng dayta. Mapanta ketdin agmerienda idiay kantin. Saanak pay met a mabisin, pare. Sika lattan ti mapan. Unayka metten, pare. Inton umay a bulanen ti ipapanko idiay Dubai. Isu nga umaykan, ta siak ti makaammo. Wen gayam ania? Umadanin ti flight mo. Amangan no kayatmo ti ag-apply, pare. Ha? Dakdakkel ti sueldo idiay Dubai ngem ditoy Pilipinas. Kasta kadi? Agpanunotka a naimbag, pare. Ken maysa, para met laeng iti pamiliam. O, sige. Panunotek pay a naimbag. Narabiianka manen. Pasensiakan, baket. Nag-overtime-ak ngamin. Kanayon la kastan. Saan a bali a, ta trabaho met ti makagapu. Awan met ti sabali nga ar-aramidek. Ala, wenen. Wen gayam, baket. Adda ibagak. Sapay la koma ta umannugotka. Oh, ania dayta aya? Ag-abroad ngamin ni Pare Leo. Ket nakunana kaniak nga agkasapulanda pay iti trabahador idiay kompania a nag-applyanna. No umannugotka, ag-abroadak koma met. Ay, ket, wen a. Awan parikut iti dayta, no kasta ti kayatmo. Siguradoka? Wen, saan a bale ta adda met ti cellphone. Kanayonkanto la nga umawagen. Agyamanak ngarud, no kayatmo, baket. Nanang, umadanin ti ipapanko idiay Dubai. Dakayo koma pay laeng ti makaammo kadagiti aginak, a. Awan parikut iti dayta, anakko. Dika madanagan. Ikarik kenka, diak baybay-an dagiti aginam. Agyamanak, nanang, ha? Ay, wen gayam. Kasano diay baboy a partientayo inton agpadispididaka, anakko? Siak ti makaammo iti dayta, nanang. Ken maysa, nabayadak metten diay baboy. Mapanminto laengen alaen. Ala, nasayaat ngarud no kasta. Ay, ket awisemto met a dagiti katrabahuam. Wen, nanang, sigurado dayta. Itayka pay nga ur-urayen, a. Sadino ti napanam? Kua, napanak laeng biit iti balay ti gayyemko. Ah, kasta kadi? Ay, pabbalasang, ken umaykayo ditoy, a. Asino dagiti kakaduam? Ayabam ida ditoy, a, ta mangankayo metten. Ay, kua. Da Berly. Gayyemko daydiay, ken ni Pare Roman. Ne, nasayaat met ta nakaumay ni kumpare. Ala, ayabamon ta mangandan. Sige, mangankami pay ngarud, lakay, a. Inton madamdamakayonto nga uminum. Wen, a. Oh. Pare, naimbag a rabiiyo. Oh, kasta met kenka, pare. Ala, mangankayo pay. Aginumtayo inton madamdama, ha? Agyamanak, pare. Awan aniamanna, pare. Sige. Sumarunokanto idiay likod inton malpaska a mangan, ha? Ay, ket wen a. Ala ngarud, manganak pay. Pare, umaykanto lattan idiay uneg, a. Ditoykan a maturog. Nabartekkan sa metten. Amangan no dimon kabaelan ti agawid. Agyamanak, a, pare. Ne, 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 pare. Ingatom dayta pantalonmo. Makitkita metten dayta boxer shorts mo. Amangan no katawaandaka dagiti babbalasang. Awan ti parikut, uray makitada. Saan a bale ta awan met asawak. Sabagay, a. Ngem nakababain, pare. Adu pay laeng ti bisita. Dika madanagan. Ta branded met dayta boxer short ko. Ala. Ay, nabartekka talagan, Pare Roman. Eunice, inton bigaten ti flight ko. Sapay la koma ta dimo baybay-an ti anakta. Wen, dika kadi madanagan. Siak ti makaammo kenkuana. Ken maysa, adda met ni Nanang a kaduami ditoy balay. Nasayaat ngarud no kasta. Ken baliwam koman ti sigud nga aramidmo a kanayonka a rummuar. Ipamaysam koma pay laeng ti atensionmo iti anakta. Wen, dika kadi madanagan. Ala, kanayonakto nga umawag inton addaakon idiay Dubai. Pare Gary, itay pay a dika makatalna a. Adda kadi parikutmo? Awan, pare. Pampanunotek laeng ti pamiliak. Diak ngarud maawagan ni Eunice. Ah, kasta kadi? Amangan met no makumikom laeng. Diak ammo, pare. Ngem manon nga aldaw a diak makontak. Dimon pagpanunotan ti dakes ti asawam. Makontakmonton daydiay inton bigat. Saan nga isu ti pagparikutam. Ay, diak maawatan ti riknak, pare. Pare, rabiin. Masapa pay ti trabahota inton bigat. Maturogta ketdin. Nanang, kumustakayo ditan? Ay na, nasayaat met, anakko. Sika, kumustaka? Nasayaatak met ditoy. Ngem apay a diak makontak ti cellphone ni Eunice? Adda kadi dita balay? Ay na, anakko. No maminsan, agawid ditoy balay. No maminsan, ay diak ammo no sadino ti pappapananna. Kanayon a rummuar, kaduana da Berly ken Roman. Ania? Diak koma kayat ti makibiang kadakayo, anakko. Ngem makitkitak met ngarud ti aramid ti asawam. Naimbag laengen a, ta addaak a mangkitkita iti anakyo. Ta no awanak, ay diak la ammon. Nanang, inton sumangpet ni Eunice, pakibagayo nga immawagak. Ken ibagayo nga i-on-na ti cellphone-na. Ay, wen, anakko. Bay-am ta ibagakto. O, sige. Baliwakto manen ti umawag. Agan-annadkayo dita, Nanang. Leo, parikutko a talaga ti asawak. Diak latta makontak. Apay ngay? Diak ammo, pare. Naudi la a pannakisaritana kaniak idi nagipaw-itak iti kuarta. Unay metten ti asawam. Dina man laeng panunoten nga agrigrigatka ditoy. Dinaka pay met makumusta. Wen ngarud, pare. Ngem saan a bale. Umadani metten ti panagawidta. Oh, Gary, Leo. Adtoy ti meriendaanyo. Agyamankami, madam. Awan aniamanna, kinapudnona. Siak ti nangluto iti daytoy para kadakayo. Agyamankami, madam. Manmano ti boss a kas kadakayo. Agyamanak met no kasta. O, sige. Panawankayo pay. Gary, madlawko a kasla kanayon nga adda pampanunotem. Kua ngamin, madam. Pampanunotek ti asawak. Diak ngamin makasarita. Kasta kadi? Dika unay agliday a kasta. Ikkam met iti gundaway ti bagim a makarelax. Agyamanak iti concern-yo, madam. Awan aniamanna. Ammom, kas kenka koma a lalaki ti rumbeng nga ipateg ken ayaten. Ngem masdaawak no apay a kasdiay ti asawam kenka. Dayta ngarud ti parikutko, madam. Diak ammo no ania ti ginurana kaniak. Ala, saan pay a dayta ti panunotem. Ala, umayka ketdin. Mapanta mangan idiay kantin. Agrelax-ka. Pare, lima laengen nga aldaw, makaawidta metten. Wen, pare. Ngem, saanak a naragsak nga agawid. Ne, apay ngay, pare? Gapu iti natakuatak. Nga ania, pare? Diak la impagarup. Lipliputannak gayamen ti asawak. Ania? Unay metten dayta nga asawam? Inawagak ni Nanang idi naminsan. Ket imbagana kaniak nga adda kano lalaki ni Eunice. Isu gayam a dinak kayat a kasarita. Ay, unay metten ni kumare. Ay, ket asino kano diay lalaki ngay, pare? Diak ammo, ta di met imbaga ni Nanang. Mabuteng a mangibaga kaniak. Inton agawidta, ammuenta no asino daydiay a lalaki. Ay na, nasayaat ta nakaawidka, anakko. Wen, Nanang. Ngem diak nasangpetan ti asawak ditoy balay. Ay na, sigurado, marabian manen daydiay, anakko. Nanang. Ay. Oh, Nanang. Adda kadi ibagayo? Ay, kua. Ay, kua ngamin, anakko. Nasaysayaat no sikan a mismo ti mangtakuat no ania ti ar-aramiden ti asawam. Nanang. Ngem pangngaasim koma, anakko. Agtanangka laeng. Dika koma agaramid iti maikaniwas. Ti anakmo ti panunotem, anakko. Ni, Ania ti ar-aramidem, Gary? Agdaldalusak ditoy siledtayo. Panagkunak ket saan a pulos a nadaldalusan. Kua. Nagnanayonen dagiti mureng ken dagiti nalabaan. Mabiit laeng. Alaek dagitoy. Ha? Agurayka man. Aruaten ti lalaki dagita. Kua. Agpudnoka man. Asino ti lalakim, ha? Gary, pagsaritaanta koma iti nasayaat daytoy. Awanenka iti bain, Eunice. Nagabroadak tapno maipaayko amin a kasapulanyo iti anakko. Ngem kastoy pay ti isubadmo. Gary, pakawanennak koma. Diak ngamin nalapdan ti riknak. Nabayag a nagan-anosak idiay abroad. Inanusak ti rigat ti trabaho idiay. Kasta metten ti iliwko kadakayo a pamiliak. Ngem sika, ania ti inaramidmo? Gary, pakawanennak koma. Nasulisogak laeng. Nasaysayaat laengen no agsinatan, Eunice! Oh, Pare Gary, sika met gayam. Awananka iti bain. Dinak awagan iti pare. Ania kadin ti ibagbagam, pare? Dika nagpamarangawan ti ammom. Apay a naaramidyo kaniak ti kastoy, ha? Apay! Gary! Gary, husto daytan! Dimo danogen ni Roman! Ta isakitmo pay ti lalakim, ha? Eunice, ibagam man ngamin iti asawam a siak itan ti ay-ayatem. Ania? Roman! Kasta gayam, ha? Sige! No dayta ti pakaragsakanyo, ammok met ket a nabayagen a luklukuendak. Gary! Gary! Ania ti kayat a sawen dayta, Eunice? Masikogka kadi? Wen, masikog ni Eunice. Ket siak ti amana. Demonioka. Agkumpareta pay met ngarud. Dinak pabasolen no apay nga inayatnak ni Eunice. Inayatnak ti asawam, gapu ta dimo maipaay ti ragsak a maipaayko kenkuana. Kasta gayam, a. Sige. Nawayakayon iti kayatyo nga aramiden. Ket gapu iti daytoy nga inaramidmo, Eunice, agsinata a talagan. Kayo amin.